السلام عليكم. في هاد la vidéo ان شاء الله غنديرو la correction ديال la partie pratique ديال la GPEC pour l'examen ديال la gestion de ressources humaines, session de janvier 2017. La société Pentalux fabrique et commercialise des peintures de luxe à usage domestique ou professionnel dans tout le pays. Elle a fêté cette année son 50e anniversaire et la notoriété qu'elle a gagnée sur le marché pendant toutes ces années. Cette réussite et la croissance qu'elle a enregistrée ont poussé l'entreprise à diversifier ses activités. Afin de garantir la réussite de ce projet, Infolux a prévu quelques investissements innovateurs dans les 5 années qui viennent. Des changements qui ne seront bien évidemment pas sans incidence sur la structure des emplois. La direction a également prévu le départ d'environ un millier de salariés, ce qui la pousse à réfléchir sur la manière avec laquelle il va gérer ces départs et si elle doit se lancer ou pas dès à présent dans une grande campagne de recrutement pour maintenir l'équilibre en effectif. Le tableau numéro 1 ci-dessous apporte les informations sur les effectifs de Pentalux au 31 décembre 2016. يعني le tableau 1 كيعطينا l'effectif ديال 2016, يعني l'effectif actuel au 31 12 2016. Les cadres عندنا 70, les techniciens agents de maîtrise عندنا 780, les ouvriers عندنا 1450 et le total, c'est 2300. Pour les 5 prochaines années, يعني هذه la projection. La direction des ressources humaines a prévu un millier de départs. La ventilation de départ à la retraite et de démission par qualification est rapportée dans le tableau numéro 2. يعني هاد le tableau numéro 2 كيعطيني شنو هما les mouvements اللي غادي يوقعوا pendant هاد les 5 prochaines années. Donc غيكون عندنا retraite وغيكون عندنا démission. في كل catégorie غيكون عندنا واحد le nombre ديال les départs à la retraite و le nombre les départs en démission. La direction a également pensé activer sa politique de promotion et envisager d'ici 2021 le passage de 500 ouvriers à la catégorie TAM, يعني 500 ديال les ouvriers غادي يطلعوا promotion غيوليو technicien agent de maîtrise, et celui de 85 ETAM à la catégorie cadre. Donc les techniciens agents de maîtrise 85 واحد غادي يولي cadre. Pour répondre aux nouveaux besoins, Pentalux prévoit l'augmentation d'effectifs de ces catégories ETAM et cadre et le maintien de celui des ouvriers. Donc هنايا عندي ال mouvement retraite, عندي démission وعندي la promotion. Trois ديال les mouvements اللي غادي يوقعوا ليا pendant هاد la période. غنشوف le tableau numéro 3. عندي ال besoin théorique d'ici 31 12 2021, يعني هذه هي la projection, هذا هو l'anticipation ديال les besoins en ressources humaines اللي دارت l'entreprise. اشنو ال besoin اللي غيكون عندها في 2021؟ غيكون خاصها 150 ديال les cadres et 1200 ديال les techniciens agents de maîtrise, 1500 ديال les ouvriers. Le total ديالهم, c'est 2850. قالك la question 1: à partir des prévisions des dirigeants et des différentes données sur la structure des effectifs, expliquer et formaliser dans un tableau l'écart entre les besoins théoriques et l'effectif réel de l'entreprise d'ici le 31-12-2021. يعني في le tableau غادي نحسبوا l'écart entre le besoin théorique et l'effectif réel ou les mesures correctives qui s'imposent à l'entreprise d'ici le 31-12-2021. يعني شنو هما les mesures, شنو هما les mécanismes d'ajustement اللي غادي يمكن لنا نديرو يعني pour faire face لهاد l'écart اللي عندنا. Donc غادي نديرو le tableau. Le tableau العادي اللي شفنا. عندي هنايا cadre وهنايا عندي ETAM وهنا عندي ouvrier, هنايا عندي total. بالنسبه لهاد deuxième colonne كندير l'effectif actuel, يعني le 31 12 2016 ديال 2016. هنا كندير les mouvements اللي عندي. ال mouvement الاولى اللي غتكون عندي هي retraite، من موراها غتكون la démission، ومن موراها غتكون la promotion. هنايا غيولي عندي l'effectif après mouvement، مورا هاد ال mouvement، l'effectif après la retraite، après la démission، après ال promotion. هنا كيكون عندي ال besoin théorique ديال 2021 اللي anticipات l'entreprise. وهنا كيكون عندي l'écart، يعني l'écart entre هاد ال besoin، entre هاد l'effectif. هنا في هاد l'effectif ديال le 31 12 2016 كنحط l'effectif اللي عندي. هنايا عندي pour les cadres 70، donc هنا عندي pour les cadres 70. Pour les techniciens agents de maîtrise عندي 780، غنحط هنا 780. وهنايا عندي les ouvriers 1450، donc هنا غنحط 1450. Le total ديالهم راه c'est 2300. مزيان. Pour les retraites، ال retraite قال لك هنايا les cadres غيمشيو منهم 10، donc كنجي لل retraite كندير هنايا moins 10. قال لك هنايا بانه les techniciens agents de maîtrise غادي يمشيو منهم 120، donc كنجي هنايا les techniciens agents de maîtrise وكندير 120. هنايا قال لك pour les ouvriers 1450، يعني non، ماشي 1450، هنا pour les ouvriers 750. مشيت مع le tableau الاولاني، هاد le tableau numéro 2. Donc les cadres غيمشيو 10، ها هي، les techniciens agents de maîtrise 120 et les ouvriers 750، donc هنا غنديرو moins 750. Le total c'est moins 80، moins 880. مزيان. غنجي هنا ل démission، donc les cadres غادي يمشيو عندي 5، donc كنجي ل colonne ديال démission كندير cadres moins 5. Les techniciens غيمشيو 70، يعني غيمشي 70 واحد في ال démission، donc كنجي لهنايا démission les techniciens كندير moins 70. Pour les ouvriers غادي يمشيو 130، donc كنجي كندير moins 130، و le total راه هو 205، donc moins 205. La promotion، هنا قال لك بانه le passage ديال 500 ouvriers à la catégorie TAM، يعني 500 ديال les ouvriers غادي يطلعوا غيوليو techniciens agents de maîtrise. Donc انا كنحيد من les ouvriers، كندير moins 500 وكنطلعهم كيوليو plus 500. يعني قال لك 500 ouvriers غادي يطلعوا passage les techniciens agents de maîtrise et celui des techniciens agents de maîtrise 85 غادي يطلعوا غيوليو cadres. Donc غادي نحيد هنا 85 من les techniciens ونطلعهم غيوليو cadres، غندير plus 85. هذه هي la promotion. هنا كيكون عندي zéro. علاش؟ 85 ناقص 85، 500 ناقص 500، zéro. هنايا l'effectif après mouvement، l'effectif après mouvement كنحسب عندي 60 moins 10 moins 5 moins 10 moins 5 plus 85. يعني هنايا كنحسب le total، كن calculer، غادي تعطيني 140. L'effectif après mouvement غيعطيني هنايا 140. هنايا 780 غنقص منها 120، غنقص منها 70، غنقص منها 85 ونزيد عليها 500، غادي تعطيني 1005. غنجي les ouvriers، عندي 1450، غنحيد منها 750، نحيد منها 130 ونحيد منها 500، غادي تعطيني 70، 70. مزيان. Le total ديالهم الى جمعتهم 1140، 1005، 70، غادي يعطيني 1215، 1215. وكذلك الى شديت 2300 نقصت منها 880 ونقصت منها 205، غادي تعطيني 1215. Donc عندي l'équilibre. هنا في هاد la colonne اللي بقات ليا ديال ال besoin ديال 2021 كنحط هذاك ال besoin اللي عندي، اللي عطاوني هما، يعني اللي داروا لي هنا l'anticipation هو هذا. قال لك ال besoin théorique ديال 2021, les cadres 150. Donc كنجي لهنا les cadres كندير 150، هذا هو ال besoin. قال لك les techniciens agents de maîtrise هايا 1200، يعني ال besoin غيكون 1200. بالنسبه les ouvriers 1500، donc كنجي هنا كندير 1500 و le total راه هو 2850. مزيان. دابا l'écart، دابا في 2021 غيكون خاصني انا 150 ديال les cadres، وفي هذيك 2021 l'effectif اللي عندي هو 140، donc automatiquement غادي يبقاو خاصيني 10. 140 moins 150، donc غتبقى عندي هنا moins 10. هنايا كذلك غيكون خاصني في 2021 1200 ديال les techniciens agents de maîtrise، وانا عندي غير 1005، 1005، donc غادي يبقى خاصني 195. Pour هاد les ouvriers عندي هنايا 70 وانا خاصيني 1500، donc غيبقى عندي ال besoin ديال moins 1430. الا جمعت moins 10 moins 195 moins 1430 غادي يعطيني moins 1615. وكذلك الا شديت 1215 نقصت منها 2850 غادي يعطيني ناقص 1615. Donc هاد ال ligne وهاد ال colonne غير كت vérifier بيهم، الا عطاك même chiffre راه كيكون عندك صحيح. Donc هذا هو les écarts. Donc انا خصني analyser les écarts ونجاوب على la question 2 اللي هنا قال لك les mesures correctives qui s'imposent à l'entreprise d'ici le 31 12 2021. Donc la question الاولى جاوبت عليها، l'écart هو هذا، ها l'écart عندي. Donc ولا عندي un écart اللي كنشوفو كله besoin، غيكونوا خاصين 10 ديال les cadres، 195 ديال les techniciens agents de maîtrise و 1430 ديال les ouvriers. Donc هادشي كله besoin. Donc خصني نشوف شنو هي ال mesure اللي غنقدر ندير باش نقدر نحيد هاد ال besoin اللي عندي. حنا كنا شفنا في la vidéo اللي قبل في le cas Baltimore ديال انه كاينين جوج ديال les scénarios، كاين scénario optimiste وكاين pessimiste. Pessimiste كيكون فيه غير ال recrutement وال licenciement، l'optimiste كيكون فيه ال recrutement وال licenciement، كتكون فيه حتى ال promotion. ال promotion كنديرها الا كان عندي هنايا واحد l'excédent. هنايا ما عنديش شي excédent، ما عنديش شي effectif زايد اللي غنقدر ندير منه la promotion. هنايا كلشي عندي besoin. Donc غادي ندير السيناريو الاولاني اللي كنا شفنا، scénario pessimiste. هنا donc كنحط هنايا عندي cadre، هنا عندي ETAM، وهنايا عندي ouvrier، هنايا عندي total. هنايا اش كنحط؟ هنا كندير les écarts اللي عندي، هنا كندير le recrutement وهنا كندير licenciement. مزيان. هنا كندير l'effectif après correction، يعني منين غادي نصحح شحال غيولي après correction. هاد l'effectif après correction toujours قلت لكم خاص يكون عندكم zéro zéro zéro. Donc منين غتصحح خص تلقى zéro، ما خصش يبقى عندك شي écart. Donc غنحط les écarts اللي عندي انا. Les cadres عندي moins 10، les techniciens عندي ناقص 195، و les ouvriers عندي ناقص 1430. Donc les ouvriers عندي ناقص 1430، total ناقص 1615. Donc كنحط هنايا ناقص 1615. مزيان. هنايا كلشي عندي besoin، عندي besoin في les cadres، عندي besoin في les techniciens agents de maîtrise، وعندي ال besoin في les ouvriers. Donc ال mesure اللي غادي نقدر ندير هو ال recrutement، يعني خصني embaucher، خصني ندخل، غندخل 10 ديال les cadres، donc plus 10، وغندخل 195 من les techniciens agents de maîtrise، donc plus 195، وغادي ندخل. 1430 ديال les ouvriers, donc plus 1430. هنايا عندي moins 10 plus 10, moins 195 plus 195, moins 1430 plus 1430, donc 0 0 0. هذا هو ال mesure corrective. Donc ال mesure اللي غنديرو هو ال recrutement، حيت كنشوف بانه عندي besoin. كون كان عندي شي excédent، كون كان عندي بحال دابا هنايا في les ouvriers plus 1430، نقدر ندير la promotion، نطلع 195 يولوا techniciens، ومن هاد les techniciens نطلع 10 ديال les cadres. هادي مزيانه، mais كنشوف كلشي عندي moins moins moins، يعني كلشي besoin، كندير السيناريو ديال ال recrutement licenciement. Donc كن recruter كلشي باش كنحيد هاد les écarts وكيولي عندي 0 0 0. Donc هادي هي la correction ديال la partie pratique ديال la GPEC. هكا كتخدم بنفس la manière، بنفس la méthode. Toujours كيبقى عندي هاد le tableau اللي كنخدم به، l'effectif toujours actuel ديال هذيك l'année. كيكون عندك ال retraite، démission، ال promotion، هادو كيتسماو des mouvements. كيولي عندك واحد l'effectif après mouvement، كت comparer مع داك ال besoin اللي غيكون عند l'entreprise فواحد l'année n plus 1 اللي هي 2021، كيخرج لك un écart. هاد l'écart ماشي toujours غتلقاه بال moins، كاين اللي غتلقى moins plus. Donc انت خصك دير l'analyse ديال les écarts ودير les mesures correctives qui s'imposent. Merci pour votre attention.